dayuken bakit na no naglabas mano atawen pa nagdenada nilalaki kasla isuntay mauma aglalo no malukoy kunti barkada na agsapol tud sa bali babae pagragsakan na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo pagpaliiwen na ka agsipot-sipot ka manunungwag ka ni bakit mo pagkasuruten na ka ang mga nubi mong tuamot pagtartarayam no masukon na ka narigatin mano bagkaday tako pangkatuten na Tito wen nalablabesen ngem 40 tirik na na agsublit ka banwagan na agsapule babae kalaslas bangan na sa baliya putahe ikon kunana no nagsasarak ka niti barkada na adalata tay babae ti tungtungan da kanjawan datay kadwa dangawan aramid na kapoy kanit lalaki na awan ti chicks na agsipot-sipot ka luwag babae ka ni bakit mo pagpaliiwen na ka agsipot-sipot ka manunurumwad ka ni bakit mo bakasuruten na ka ang mga nubi mong tuamot pagtartarayam no masukon na ka narigatin mano bagkaday kang upang katuten na agsipot-sipot ka nuwag babae ka ni bakit mo pagpaliiwen na ka agsipot-sipot ka manunurumwad ka ni bakit mo pagkasuruten na ka ang mga